Venía en vergüenza en mi poderosísima 390. Me venía cagando pay. ¡Corre, perra, corre! Se los juro que ya no podía más. ¿Y qué se le ocurre atravesarse a esta indefensa palomita? Dios mío, señor, sálvame. ¡Concha tu madre! Justo en este momento me di cuenta que la pobre palomita había volado más alto de lo normal. Y justo en este momento me di cuenta que me terminé cagando. Por cierto, así quedó la moto y el casco, lo demás ya no lo puedo enseñar, pero ya se imaginarán.